Oxy 4 Plus Transport ventilatör cihazımız Hudut Sahiller Sağlık Genel Müdürlüğü'nün yapmış olduğu ihaleyle alınmış olan cihazlarımızdan bir tanesi size tahsis edilmiş. Cihazımız Türk malıdır. 7 inç ekranı vardır. Yoğun bakımları vardır. Hemen şuradan başlayalım. Ayar düğmemiz ve onaylama düğmemiz, açma kapama düğmemiz. Bir saniye gibi bir süre bastığımız zaman cihazımız açılıyor. Son hasta veya yeni hasta. Son hasta derseniz en son ayarlarla direkt cihaz açılır. Yeni hasta derseniz şu şekilde yetişkin veya çocuk şeklinde iki modumuz var. Yetişkini seçiyorum. Yetişkini seçtikten sonra yeni hasta olduğu için bize modlarımız çıkıyor. Volüm kontrol, volüm SMV, işte basınç kontrol, işte basınç SMV, APRV, bilevel, SPAP, PSV gibi invazif modlarımız. Altta da non-invazif NSPAP, SPAP, PSV gibi modlarımız da var. Non-invazif de kullanabilirsiniz cihazı, invazif de kullanabilirsiniz. Seçtikten sonra modumuzu ilk açılışta onaya bastığımız zaman o mod ile ilgili ayarlarımız çıkıyor karşımıza. Mesela biz az önce şey yaptık, 12 ayarladık. Rate'i, solunum hızını. Tidal'i 500 yaptık. Oksijen seviyemizi %21'de tutuyorum. Tüpünüz dolu bitmesin diye bunu yükseltebilirsiniz. Hepsi sizin için tamamsa, hastanıza göre bu değerler karşıladığına eminseniz onayla diyeceğiz. Onayla dedikten sonra cihaz çalışmaya başlayacak. Herhangi bir durumda, şu anda Şu an balonumuz tüpe yok. bağlı değil mi? Şu an Balonu tüpe yok. bağlı. Balonumuz olmadığı için cihazımız birazdan alarm vermeye başlayacak. Dursun şöyle. Alarm verdi. Bu alarm susturma. Şöyle durduralım. Standby'ı almak için 2 kere standby'a basıyoruz. Sonra tek zaman cihaz kaldığı yerden çalışmaya devam ediyor. Şu ekranı kilitleme tuşu, inspirasyon hold, expirasyon hold. Şunu durduralım biz. Kontrollerimiz, kısa yolumuz. Ayarlarımızı yapabiliyoruz girip. Sistem ile ilgili bilgiler. Burayı çok kullanmazsınız. Burada izleme, ekranda göremediğiniz diğer parametreleri de buradan izleyebiliyorsunuz. Şu şekilde. Şurada olaylar var. Verilen alarmları gösterir burada cihaz. Geçmişe dönün. Tarih saati belirlersiniz. O tarihteki alarmları gösterir. Şurada da alarm limit değerlerimiz var. Bu alarm limit değerlerini ayarlayıp cihazın mesela cihazımız alarm verir. Siz TDR bölümü 300 ayarlamışsınızdır. Burada TDR bölümümüzün alt limiti 382. Cihaz sürekli alarm verir. İlk önce eğer kaçak falan yoksa sürekli alarm veriyorsa bir de bakın. Eğer burada bir şey yoksa ondan sonra devremizi kontrol edeceğiz. Hastamızı kontrol edeceğiz. Buradan da ses seviyesi alarmı var. Şimdi şurada yetişkin yazan yere dokunduğumuz zaman en başa dönmeden cihazı açıp kapatmadan çocuk ve yetişkin hasta seçimi yapabiliyoruz. Şurada da mod seçimi var. Burada da tekrardan yine başa dönmeden modlarımızın seçimini yapabiliyoruz. Baştaki kısaltma veya açım. Hangisi bu mu? Volüm kontrol olup da hastanın solumasına izin veren mod. Şu. Şimdi farklı SMV. olabiliyor. Volüm o şey hastanın solumasına izin veren mi? Evet. SMV. Spontanla Tamam. hani hastaya Spontanı da izin var. verir. Evet. O da verecek. Tamam. APR ve O bilevel. kullanılır zaten. Yani şu modlar normalde yoğun bakım İşte ventilatörlerinde onu de var. diyorum. Bu cihazları yoğun bakım ventilatörü az olan yerler kullanıyor yoğun bakımlarında. Siz de değerlendirebilirsiniz ihtiyaç halinde. Şurası bizim kısa yolumuz ayarlar için. Mesela oksijen %21 yetmiyor. Buradan direkt yükseltebilirsiniz şu şekilde. Şurada bir O2 düğmemiz var. 5 dakika çalıştırayım. O2 düğmesini bastığımız zaman 1 dakika boyunca hasta %100 oksijen verir. Eğer 1 dakika sürmesini istiyorsanız bir daha dokunduğunuz zaman keser o %100 oksijeni. Bonus gibi. Pip ayarı. Bunlar kısa yollar. Buradan ayarlıyorsunuz. Tidal volüm. Ayarlamaları da direkt buradan kısa yoldan yapabiliyorsunuz.
Devre bağlantılarınıza dikkat edin. Dün mesela Van'da karşımıza geldi. Disposable devreyi açtılar, bağladılar. Cihaz sürekli hata veriyor. Tidal volüm ulaşmıyordu. Yanlış. Örnekleme hattından aldığı bilgiyle cihaz ölçümlerini yapıyor tidal volümü. Eğer tidal volüm ulaşmıyorsa bir devremizi değiştirelim ilk önce. Eğer kaçak maçak yoksa devremizi değiştirelim, bakalım. Ondan sonra şey yapalım. Yine bize ulaşırsınız. Arkada telefon numarası da var. Her zaman bizi arayabilirsiniz. Kullanım kılavuzunu ben internetten indirmek istedim fakat Arkada kullanım kılavuzu vardı ama siteden almışlar. indiremedim. 60'tan derken bize geldi. Yok burada sanki vardı.